ubuzi ni salade. Umuhungu akwiye gukora. Akunda munyanga. Kora kazi, kora kazi. Kora kazi, kago, kora. Uzoshika mbali. Don't zarau job because you can working something. Chogereza mahopa. Ruguru ndakumbuye cyane. Ndakumbuye iwacu. Zoza umusumye. Sha. Uzogenda kwa mastere ndiri mu muziki. Nami nitoye clip. La. Yasoni. Yes. Abe. Nijye hazime. Mabuja. Una musi kazi ziko mingi. Ziko mingi wako ziki. Wako ziki. Urofa bwawe gusa. Wahejeje guteka icyayi? Zamani. Mabuja, nawe nakuangalia na kukubali. Kama imisi usiga utagata. Mafreshere number 1. Wewe? Yo. Singara twaduka kwa mwiri kwa mutunduka. Na wenye. Ndagusubiza ruguru. Na wenye. Ndabona warenge. Mama lao. Gwingwi. Cha ejura. Nzomwemeza. Mije. Mukaba. Afise. Yasoni we. Yayo. Mabuja utuduhuzu twiwe menga ni tumini. La. Ye. No way. Kanamikan. Yasoni mesura. Wewe kausutwa. Yo. Na. Kama nuze. Yasoni, Mama Buja. Niko nafanya kazi. Mimi nakukubali. Yo. Mushenzi tu wakamara ndakupiga we mushenzi we. Ndakukubita. Kakikojozi kidumbo 1. Tu. Urabona. Wagasutwa. Wewe. Kamushenzi we. Max. Bwana. Nikupige konzi we kamushenzi we. Urabona kakinyambanyamba kandi umusuzura kandi gusukojo wapa mushenzi wenda kuoneshaga we wagasutwa we. Yo. Kocheni. Yes. La. Yasoni. Abe. Yasoni nurahetse. Abe. Amazi yakamye muri dushe. Niko ntera hija gato. Okay, amazi muri dushe yakamye njane amazi muri dushe. Muri dushe. Amazi. Wumvise mbuta amazi. Amazi. Yaso. Preza. Navuze njane amazi muri dushe no. Yakunda shida. None Mabuja urabona umugongo. Dabu. Ana narabose umukozi vya.
none Ujya wari umutwara ikintu nta kantu kaburaye. Je ndakomeye number 1. Wari kumbwira mu mugongo. Urabona umuntu urabona uje muri massage massage biga bavita bari kuri hotel ya Sinzi ngo massage bakakoza neza ibyo narabyize nabizi icyo tize wewe niki naba narabyize naba warabyize nabiki iki ndagufasha nzokuje kugusabira akazi umviriza ndakunyukura uzore iki ndakunyukura urazi kusigaye warenze haniro nite ngo guti yaso ugira iki ndakunyukura kuva ryariwe je nawe tunyukurana mu bwonko none sakazi we nyarutsa undana amatwi numemba je ndagira kuguhemba namara mumara guhemba wewe kandi rero burya wenda kugira ikintu neza wamenyereye guti hariho umunsi bizogukomera Bujina uko makari sasa mere gute none unaza mambo yako nyakwiza abana na chere unyene nyarukwiza yoyo wacha Jenzo mwemeze wengo ya munikora nyene yo kama karagiye kwe yo Nibi Mabuja nahejeje Mabuja nabyumvise nahejeje namba wahejeje hasigaye koga tuguma kubera tuguma ngaho kubera ndagucunze ugize no musekirite imbere hoshigenda Mabuja yakeje Yasoni yaturamenyere kuna shida agasabuni nako uragafise iki yuko naco Yaso preza Yasoni yaturangora nari igikombe naco ndagifise mawe naco Yaso Beza aho uri mubi kije mwisuku isuku bari korakora urageze kuri etape yo kuza nari mwisuku wowe uranguka Mabuja nari mwisuku none ko bari kwinjira kwa propera rimwe na rimwe chamini kwa kusati yabwo reka zane koropesho gati Yaso Beza uramenye Mabuja ndabona mambo yako uramenye mve imbere na wewe Mabuja wewe
Abe. Bwana. Bwana, charanda kubini. Preza? Charanda kubini. Nibiki kuchiye bugufu. Charanda kubini. Imico gipopo cyane. Ngo wiki. Imico gipopo cyane. Kumetu. Nana kimi. Raja jua kazi kana. Nabibu. Nabibu kayas. Okay. Wambe kuzibugira amasaha. Nabi. Tawarero kuzibugira amasaha. Ngira amasaha. Abina kweli. Massage. Ego, tora kuzibugira amasaha. Kandi steri. Toras. Mabuja massage. Hakuna shida. Ngira amasaha. Ngira kuzibugira utuguru twose. Yo. Koresha. Sasa kanterenga. Massage. Sasa massage kungine bayikora. Ngine bayigira byi. Sivyo? Sasa shira ku muganga. Ewe. Mabuja yake wewe. Yayo. Kumwe kwanza. Sasa ni bon. Forever. Manake forever ni kuvuga iragorora imizi ikaba na elastique. Topito pako. Nayo uratagana yipo. Bayita nimba ni aro nabyo bitazijua. None inukunyene. Nireke bayisiga bayigira gute? Isike kwanza ukumageza. Kwa wiki. Taramota ntuze. Esthétique. Basi kunyene. Mabuja yake wewe. Kelele yake yake. Sasa mbegu ugamata. Yo. Sasa iyo ni massage cyane. Ni massage bayita massage original. Yo. Mabuja. Nukuri wenzo gukorera neza kandi uzobikunda bakamwishore kunini. Yo. Mabuja wangu. Yo. Mabuja. Mina kukubali. Mabuja gati ndabizi. Zenze ibintu byinshi cyane narakoze mu Buhinde mu Bushinwa muri Europe twende mbere. Wewe. Icyarase. Mama nao. Mwana nkora stress bro. Mimi niko dawa ya meno fresh. Uko dawa ya meno? Ni Mabuja ndakubaza. Ni Mabuja usumugabo nawe naye. Ndakore nka amezi 3. Aya turamwa. None ufise umugabo cyangwa ni gute? Kuva aho njire nganze amaze kubona umugabo. Wapi kweli? Wewe niwe mugabo mfise mu ruru. Bya seriye. Ndakuyewe. Subira mu byo gute? Niwe mugabo mfise mu ruru uko niwe muhungu mfise aha hari undi uraho. Gasi binyine nzize byinshi. Ndiwe maze gihe ngomba kukwirukana muga kubera uburofa bwawe. Mabuja no way. Sasa Mabuja. Ariko ngaho ubona ko ariho nababaye. Ndabibonye nishaona mapema. Gira massage. Mabuja none ibindi byo no bikora biga byo mu nzu muri chambre ndabizi. Wazasira. Wazasira. Ndoja miye. Mimi niko number 1. Yako rekagire fast. Ni yeye. Mabuja. Na wewe ko teketeke. Yayo. Mabuja. Nakubyi. Ndifite nkameza 3. Ngorera ngaha. None databuja zaryari. Papa wa nyumba. Ibyo birakuraba yasi. Ibirandaba nyirega.
nawe ntugure ibibazo ntuburyo sa kiza cyane muhembwa yego muryama hari icyo urabura mw'iyi yega just apana je wewe yari ibintu no gukorera ya system ya bill yo muri chambre kadabizi ibi niko number 1 Mabuja yake wewe sasa nino urukura sega massage wekora hose jeno nakwereta aho hanyene singahagwa hena imiji itamujanga ikaduka baki nakwereta imitsi nakwereta ngara kwa nabonye imiti iraduga ikaduga mpaka kure mbere Mabuja no kukananira nina we maja kuaja nyesha kuonesha hapo sasa ndumviriza Mabuja je ndabizi byose cyo bikora mimi cyakwambia biye none ona gute Mabuja naona hata kuangalia makari Mabuja yake wewe yoyo no injobe ni number 1 amajambo gusa okay yo basi nyayo utakuwa nashaka kugirira Mabuja wona kona nikosha roho mbona nakubwiyugirira hose ndakora bien hose ndapafanya bien mimi niko mtoto wa mjini nombona uko Mabuja jeo ejo mbona wewe ndira tu Mabuja no kora kandi mbuja we kora mbere sinena hakoza atari wane hapo sasa ega nagatuza nagafise nakufise kora kumva kora agashangira hana nashaka hani ngwaye yakuna shida kandi uramba bati ukebuke Mabuja nawe sasa naweye Mabuja yake yeye naje muri chambre gusasa isuku jengira nje muri sala nabi mu mutwe VIP Mabuja none reka wewe mimi nakukubali kandi iyo nzobe yawe sha mimi ndakugarabiyaka wewe utaniweza biye muhirwe mfise ingurube 12 papa wanje rero aratunze mugabo nafise abagore benshi rero nawe ni kuzohavumera inde napana ariko kugira umukozi nkawe bikura stress mu kandi umushahara uzonyogira umushahara cyane je ndakwemera Mabuja yake yoyo kirereni nzokongera wacha kandi ibintu niwe bari kubitwara Mabuja muri shamba cyanda bitkorereye yoyo ndavyitwarira Mabuja cha ungariyemo amsini nia Mabu wewe sawa wenda kwemera wewe amsini nia amsini sha one day miye wengo ya tu Awa madam. Sabini. Wapi? Ashanje. Aba matomata. Nayari yabura. Sero mbitumye tu. Rero mugahamira n'icyo. Eni waji kona kimana. Ngo wakira mahera hino. Iza hiyo mu rugo. Yego ndako tafise injiri yako. Sanda kurane cyane. Okay.
Mabuja. What is? Mabuja. Mabuja. Musha. Uri suma wewe. Uri gisuma. Mabuja. Mushati. Mabuja ni he. Musha. Mabuja ni hapa twumvikane. Mabuja wewe tuvugane. Jenza ni Mabuja muri. Inde. Mabuja wewe nzanye. Mabuja. Yapenga mu gatondo. Mushe. Uri umva situ musuma. Uri gitu. Zanye Mabuja giye mu nzanzanira amafaranga. Umviriza wewe. Peti. Soka hata musha. Wewe. Umviriza. Soka hata. No. Reka nija. Reka nija. Mabuja. Fuga. Mushati wewe. Aje. Hamazini shitwanje. Wewe. Nale. Umviriza. Ariko si. Mushati wewe. Washa. Jewe jenzo wafata uko nyene. Miye. Jenzo bemeza wiringira gusa. Mabuja shikamo. Ushitsanga ngapi? Mabuja umviriza rero. Ahubwo je ndakaze. Jewe ndakaze. Yego. Umviriza reka nafashe gisuma. Nagifinya nigipiga mapum. Miye. Inguma. Mukanya gusa. Yabo shakira haswe. Duze kira haswe baraye. Ubunyene. Sasa hivi kimushenzi kiza kinakule kinava mashapo. Miye wewe ndira gusa. Asubiye kandi nga. Asubiye kandi mushenzi we. Yasho numvuze ngwiki. Yari yambaye gute? Ico gitipe rero. Cyambaye shapo ni gishati umenga ni kibonota birimani. Nigisuma, ariko miye. Yagize nabi Yasoni. Gute? Yari umubajaja nzanye. Inde. Mabuja, umubajaji. Tora kwanza mushira ya mahera. Iruku ya. Sigisuma. Mushira n'umubajaji nzanye. Bajaji. Bajaji. Hashika ndumurabi ya. Wa bajaji. Nengubu yaciye. Bajaji. Wewe. Kananje nk'umukozi yabaye gute ko. Azohora abana n'abantu bajenga hacakubita. Mana Yasoni. Akhe.
Iye. Oya mukobwa mwiza. Oya. Basi gira bine basi. Okay. Sawa. Sister. Yarabo. Ntayo shanje mfise wapi? Aha urumva rero girongi inoti ya 5. Ndafise. Ariko niyo gitangura kutanga. No. Musa abakiriya babuze sha. Murakoze sare. Ugiye hafi yo ngaho. Bangaha nyama. Yego bangaha. Okay. None sister. Umpa number yawe. Ntango mwaza ndaza kugutora mu musaza. Kugira uyikoreshe. Oya, erwo umukiriya mwiza. Oya ni kwera n'ubu nye ntashatse kugenda mu modoka yanje. Oya ntaco n'abana muvukana bagenza nk'abatora nkabajyana ku ishure. Je niko kazi nkora kandi abantu nkora kazi kanje neza vuba. Mu modoka arahari muhira. Ba sister bitugariwe. None mwe mutwara mabajaje kugira nyene. Sister tuve muri brag vuba nakwishimiye. Nta kazi nze ndaza gutora basabana mu rupango. Ntabwo ndaguha akazi ko kuzoza uranyotse. Yo akose ukama kamena ko nako. Ya kazi nko kumugoroba ndangije akazi nta problème. Abagabo bo ntandera umugirira. Urakara wewe? Ukara no gisigo. No warasho kubona umuntu umunsi wa mbere. Mbe umaze gukorera ngaha. Turabaye maze gukorera. Pe nta kintu ndaronka gusa urumva gukoronka no. Nana desamira urakorera. Kuba nakuronse no mugisha vraiment. Genda bona byose we birahari. No mugisha wa Yesu wa Shitani. Byose biratanga umugisha. Rabwe no nayi mai nimero zawe sisi. Nimero yawe tunze ndaza kufa. Nimero zari. Ndazi kwisabira. Kashi zari ku kashi. Mari mikasha abakozi. Okay, gira nk'amahera. Aha. Urashobora kumumagara nkaza ngatora abandi bana mu pangu canke nayo nkagutora nta kibazo. Okay. Abantu zandaza gutora vraiment. None rimi kashi. Abara amahera gira je. Urantahura neza. Sister araba vraiment nyoroheretse. Nimba nta kibazo gihari. None we nakubwiye ko. Okay, basi sister ngora. Sawa, bye bye. Simiza sister nakunze ko. Mambo ya tumkata wewe. Na shetani. Umviriza.